Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Yie hnyouv gengh oix ceng Ziouv Tin-Hungh, ceng Ziouv Yesu, yie nyei Njoux Ziouv, yaac ceng Singx Lingh yiem yie nyei hnyouv, ceng Ziouv Tin-Hungh, Diex, Dorn, Singx Lingh. Yie gengh ceng meih weic meih puix duqv, meih zeix yie maiv meih nyei fangx zeiv, meih zuoqc yie yiem zuiz nyei buoz-ndiev, bun yie haih duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv, meih gengh longc haic bun yie, meih yietc liuz zieqv zuoqc hnamv yie mbuo. Yie ceng yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv, yietc liuz maaih qaqv maaih lingh nyei Ziouv. Yie nyei Ziouv yietc liuz maaih gorx-youz, a'hnoi ih hnoi jangx hnoi fih hnangv. Kungx Ziouv Tin-Hungh puix duqv yie ceng, yie hnyouv gengh oix ceng meih nduqc dauh. Ziouv aac, meih gengh ziepc zuoqc hnamv mienh, yie maaih la'kuqv Ziouv nyei en-zingh. Yie kaux meih Ziouv maaih lamh kaux dorngx, yie oix zongc zingh meih taux yietc liuz. Ziouv, meih gengh longc haic bun yie, meih yietc liuz ziepc zuoqc hnamv yie mbuo. Yie ceng yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv, yietc liuz maaih qaqv maaih lingh nyei Ziouv. Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh bun Yesu njoux lungh ndiev mienh. Weic Tin-Hungh nyei en Yesu cuotv seix daaih njoux zuiz-mienh. Weic zuqc mbuo yietc zungv zuiz-mienh nzuonx daaih sienx Ziouv. Haa^le^lu^yaa, ih hnoi benx njoux en nyei hnoi. Ziouv Yesu, ninh laengz siev ganh nyei maengc bun mbuo maiv jauv mingh taux zaangc Diex. Haaix dauh laengz ginv ganh Ziouv, wuov dauh duqv Ziouv dorh jauv. Maiv dungx naaiv, ih hnoi se benx njoux en nyei hnoi. Yesu zoux Njoux Ziouv, zoux kuv gorx-youz, zoux ndaauv kaux dorngx. Haaix dauh maaih kouv naanc dorh daaih tutv jiex yiem Ziouv nzangv jaax. Yesu sung jienv buoz, ninh laengz ken mbuo taux biauv. Haa^le^lu^yaa, ih hnoi benx njoux en nyei hnoi. Ziouv Yesu, ninh laengz siev ganh nyei maengc bun zuiz-mienh oix sienx Yesu. Ziouv Yesu, ninh laengz siev ganh nyei maengc, bun mbuo maaih jauv mingh taux zaangc Diex. Haaix dauh laengz ginv ganh Ziouv, wuov dauh zuqc Ziouv dorh jauv. Maiv dungx ngaih ih hnoi se benx Ziouv en nyei hnoi. Maiv dungx ngaih ih hnoi se benx Ziouv en nyei hnoi. Ziouv Yesu, ninh nyei maengc biux mengh hnamv. Ziouv Tin-Hungh se zoux hnamv mienh nyei gorn, bun Ziouv Yesu dorh benx baamh mienh, weic biux mengh ninh hnamv mbuo zuiz-mienh. Ziouv Yesu, ninh ganh siev maengc weic mbuo, maaih maaih haaix nyungc hnamv hnangv siev maengc hnangv. Yesu zuqc daic liuz aengx nangh daaih, mbuo sienx Yesu Ziouv duqv ziangh maengc. Ziouv Yesu, meih zoux yie nyei Njoux Ziouv. Ziouv Yesu, meih zoux yie nyei Tin-Hungh. Ziouv Yesu, tov gunv jienv yie nyei maengc, Ziouv bun yie maaih lamh kaux dorngx. Ziouv Yesu, meih gengh hnamv yaac korv-lienh, weic zuiz-mienh meih cingx zuqc mun zuqc kouv. Cing-nzengc nyei Ziouv daaih weic zuiz-mienh, weic ninh nyei nziaamv duqv zuiz nzaaux nzengc. Ziouv Yesu, meih zoux I^maa^nu^en. Ziouv Yesu, meih se Tin-Hungh singx dorn. Ziouv Yesu, yie ginv zipv meih zoux Ziouv, yie mbuox meih, yie fu-sux meih. Yesu siev ninh maengc yiem ziepc nzaangc jaax, weic ninh hnamv ninh cingx siev ganh nyei maengc. Sienx kaux Yesu, zipv ninh zoux Ziouv, ziouc maaih zuqc mietc mv baac duqv ziangh, duqv yietc liuz maengc weic Ziouv Yesu. Yie se zuiz-mienh, tov Ziouv njoux yie. Ziouv hiuv duqv yie, hiuv duqv nyungc-nyungc yiem maengc. Yie nyiemc yie zoux nyei yietc zungv zuiz. Tov Ziouv fiou yie benx cing-nzengc mienh. Laengz zingh Tin-Hungh longx haic nyei, weic Ziouv Yesu Giduc mbuo cingx duqv njoux. Mbuo duqv njoux weic Ziouv nyei dorh mengh, maaih zeiz weic mbuo ganh zoux nyei sic. Ziouv Yesu duqv caux ninh juangc maengc ziangh. Mbuo ziouc maiv haih baamh jienv zuiz-mingh. Haaix dauh corc ginv baamh jienv zuiz yiem hmuangx nyei jauv, wuov dauh maiv hiuv maiv buatc jiex Ziouv. Haaix dauh baamz zuiz se mienh namx nyouv. Haaix dauh zoux horpc, wuov dauh caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Haaix dauh sienx Ziouv Yesu Giduc, oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei joux waac. Haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Ziouv zoux nyei ninh ziouc ei jienv zoux. Gorx-youz nyei maengc se caux Giduc juangc maengc ziangh. Loz nyei maengc jiex benx siang-zeih daaih. Yesu zuqc daic weic mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo duqv Yesu buangv liuz mbuo nyei zuiz, fungc haih baamz jienv zuiz mingh dorngc Ziouv. Duqv njoux nyei mienh ziangh ei Tin-Hungh nyei waac. Ziouv Yesu daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh, goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv Tin-Hungh. Maaih qiex maaih qangx maaih ziangh hoc koiv mengh nyei hnyouv daaih zipv Ziouv, weic zuqc ih hnoi se njoux en nyei hnoi. Ziouv Yesu se dongh benx dauh baamh mienh. Ninh ganh laengz daaih weic mbuo nyei zuiz. Mbuo duqv njoux weic sienx Yesu, longc zuiz nyiemv longc hnyouv sienx gorngv ninh daic liuz aengx nangh daaih Ziouv duqv njoux. Njoux en nyei hnoi, ih hnoi njoux en daaih taux zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv yietc liuz nyei maengc yaac duqv siang-ziangh maengc. Ziouv se yie nyei njoux en nyei Tin-Hungh. Lungh hnoi lungh muonz yie gengh ceng meih. Yie zunc yangh meih nyei njoux en, yie oix baaux nzung ceng Yesu, yie oix gorngv meih zoux yie nyei Tin-Hungh. Njoux en nyei hnoi, ih hnoi Njoux Ziouv daaih lorz zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv orn-lorqc nyei maengc yaac duqv buangh nyei maengc. Ziouv se yie nyei njoux en nyei Tin-Hungh. Yie longc yie nyei maengc fu-sux meih. yie nyei maengc weic biux mengh Ziouv nyei en-zingh. Ziouv, meih yietc liuz zoux yie nyei Tin-Hungh. Njoux en nyei hnoi, ih hnoi njoux en daaih taux zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv yietc liuz nyei maengc yaac duqv siang-ziangh maengc. Father God, we thank you for this wonderful morning, to be here in your presence, to praise you, to worship you, Father God. I know that this morning many of us, Father God, are tired. We feel that we have no more strength left, Lord, for whatever that we've been battling, Father God. Also, just from the day-to-day activities, Father God. But Lord, we know we can find strength in you, Father God. You give us strength and you give us salvation, Lord, through Jesus Christ. Jesus is the one who comes before everything, Lord. He's the reason why we worship and praise you, Lord, and praise your name. We thank you, Lord, for this opportunity. We thank you for all that you've done, all the blessings, Lord, that you've given to us, and for leading, Father God, all the people that you wanted here yesterday. Again, Father God, we do this for your glory, not ours. Thank you. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Yie mbuo dorng bung daaih nyei fin-saeng, cuotv jauv zinh njang jiex wuov norm hleix, yangh baengc yangh mbong yangh deic-bung-huaang, lorz naaic dauh domh hungh diex. Hec zoih hnangv jiex nyei zoih mbuo horngh, muonz-muonz mingh ndaangc yietc yietc jauv, yietc liuz mingh ndaangc yietc liuz ziux jangx, dorh yie mingh taux Yesu biauv. Ninh hnangv naaic zoux ziangh ninh nyei gong, benx hungh diex sai mienh ba'gi yungh, daaih mingh nangh daaih duqv maanc njang-laangc, maanc muotc nyei domh ziuh hungh. Zeiz zoih hnangv jiex nyei zoih mbuo horngh, muonz-muonz mingh ndaangc yietc yietc jauv, yietc liuz mingh ndaangc yietc liuz ziux jangx, dorh yie mingh taux Yesu biauv. Da'yietv oc, gorngv taux Tin-Hungh wuov joux waac. Tin-Hungh wuov joux waac naaic, Diex, Dorn caux Singx Lingh oc. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv Tin-Hungh. Mbuo buatc Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh zeix baamh gen daaih oc. Zeix baamh gen daaih daauh doix mienh, ninh zeix daauh doix mienh daaih. Mbuo buatc zeix m'jangc dorn daaih, zeix m'sieqv dorn, dorh m'sieqv dorn bun m'jangc dorn, daauh doix mienh. Tin-Hungh bun diuh diuh lingc ninh mbuo weic bun ninh mbuo muangx waac hnangv. Mv baac mv doix mienh ninh mbuo mbuox heuc Aa^ndam caux Haawaa oc. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv, ninh mbuo zoux zuiz mv muangx Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo benx daauh doix mienh, mbuo zoux zuiz oc. Mouz laanh mienh mv naaic oc, benx mbuo zuqc, weic zuqc mbuo benx ninh mbuo nyei douh zong oc, mbuo benx zuiz-mienh. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv zuiz nyei gong-zinh zuqc daic hnangv. Hnoi mbuo haiz daaih zuiz gong-zinh zuqc daic. Mv baac Tin-Hungh ninh laengz jienv oc, bun ninh nyei Dorn Yesu daaih njoux mbuo. Yesu doz benx dauh baamh mienh oc, daaih njoux mbuo. Ndaangc ninh zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax daic oc, ndaangc ninh aengx nzuonx mingh tin-dorngh oc, ninh mbuox mbuo, mbuox ninh sai-gorx mbuo gorngv, naaiv naaic ninh liuc, ninh hnangv nor mingh liuc leiz ziangx dorngx. Mbuo haiz mienh camv gorngv nzuonx seix nor, mbuo doqc taux mv yiemc Ging-Sou dongh hnoi mbuo doqc nyei oc. Mv baac Yesu naaic ndaangc ninh zuqc ding ziepc nzaangc jaax, ndaangc ninh nzuonx seix oc, liuz ninh mingh tin-dorngh oc, ninh mbuox ninh sai-gorx mbuo, ninh njaaux ninh sai-gorx mbuo gorngv oix zuqc hnangv nor mbenc mingh tin-dorngh. Hnangv nor mbenc mingh tin-dorngh oc. Mv daan hnangv, weic zuqc oc, mv daan hnangv gorngv, mv daan gorngv mbenc mingh tin-dorngh, mv baac gorngv ih zanc mbuo yiem jienv nyei ziangh hoc oc, mbuo zuqc hnangv nor mbenc jienv bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, dongh mbuo mv gaengh duqv mingh nyei ziangh hoc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Christmas daaih jienv gorngv bun mbuo mangc taux Yesu ninh laengz jienv gorngv ninh aengx daaih dorh mbuo oc, zoux ninh sai-gorx mienh, sortv mbuo daic oc, ndaangc Yesu daaih. Maaih deix mienh ninh mbuo gorngv ki Tin-Hungh gorngv Yesu daaih ziex hnyangx aqv, 2000 hnyangx aqv, ninh gorngv jienv mv buatc daaih oc. Yesu ninh gorngv jienv nyei, ninh gorngv, Bide ninh gorngv, Yesu ninh mv zeiz gorngv ninh mv ei jienv ninh nyei waac zoux, mv baac ninh hnyouv ndaauv bun mbuo haih maaih qangx goiv hnyouv. Mbuo hnamv gaax mbuo muoz-doic maah oc. Mbuo maaih muoz-doic, yie maaih muoz-doic, mv daaih gorngv yiem naaiv yiem dieh norm deic-bung oc. Ih zanc Yesu daaih ninh mbuo piatv mingh oc. Mv baac weic zuqc Yesu mv gaengh daaih bun qangx ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Weic naaiv nor, mv gunv gorngv mbuo maaih qangx maaih ziangh hoc naaic, mbuo lorz qangx daaih jienv nyei oc, mbuox mienh gorngv ninh mbuo hnangv haih duqv yietc liuz nyei maengc. Yesu mbuox ninh sai-gorx mbuo, mv daan gorngv mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc hnangv oc, weic sienx kaux Tin-Hungh hnangv. Mv baac ninh sai-gorx mv bieqc hnyouv oc, maaih deix naaic gan jienv ninh mingh 3 hnyangx. Maaih deix mbuo gorngv sienx haaix lauh haic, mv baac mbuo mv bieqc hnyouv Tin-Hungh gorngv nyei waac. Mv deix sai-gorx naaic gan jienv Yesu mingh 3 hnyangx, buatc Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic. Nyungc-nyungc doix Ging-Sou gorngv taux mbuoqc horngh sic camv nyei ninh mbuo buatc nyei oc. Mv baac ninh mbuo corc mv bieqc hnyouv. Weic zuqc yiem naaiv naaic ninh mbuo mv bieqc hnyouv gorngv, yie hnangv Gong-Zoh Sou 4 zaang 12 nor, cuotv liuz Yesu maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux, weic zuqc yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun ninh mbuo haih kaux duqv njoux. Naaiv naaic mv gunv ninh mbuo kaux haaix nyungc baac oc, cuotv liuz kaux Yesu naaic mv haih duqv njoux nyei. Naaiv naaic mbuo zuqc bieqc hnyouv taux naaic oc. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv taux naaiv nor, ih hnoi mbuo doqc nyei Ging-Sou naaic gengh mbuo mbuo gauh mengh baeqc. Yesu se dongh zien jauv, zien leiz, ziangh maengc. Yo^han Sou 14 zaang 1 yiemc taux 6 yiemc oc, mbuo koi daaih nor, yie doqc mbuo mangc jienv mbuo Ging-Sou. Yo^han Sou 14 zaang 1 yiemc mingh taux 6 yiemc. Yesu aengx gorngv, Maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh, oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux yie. Yie nyei Die nyei biauv maaih yiem nyei dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih, yie zungv mbuox meih mbuo. Ninh gorngv mv maaih, yie zungv gorngv mbuox mbuo, yie yaac mingh liuc leiz dorngx bun meih mbuo yiem. Se gorngv Tin-Hungh zeix naaiv baamh gen daaih zungv ndongc naaiv longx mbuo yiem oc, corc ninh mingh liuc leiz ziangx dorngx oc, ninh gorngv zungv cuotv daaih oc, ninh mingh ganh mingh liuc leiz nor dorngx ndongc haaix longx mbuo hnamv zaaic oc. 3 yiemc ninh gorngv, Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Yie oix mingh nyei dorngx wuov diuh jauv meih mbuo yaac hiuv nyei. Mv baac maaih dauh mienh heuc Tomatv gorngv mbuox ninh, Ziouv aah! Yie mbuo maiv hiuv duqv meih mingh haaix. Gan jienv Yesu mingh 3 hnyangx oc, mv baac mv bieqc hnyouv Yesu gorngv nyei, Yie mbuo hnangv haaix nor haih hiuv duqv jauv mingh? Yesu dau mbuo hoqc daaih naaiv, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh. Cuotv liuz Yesu norm mbuox, mv maaih ganh norm mbuox haih duqv njoux. Cuotv liuz Tin-Hungh ken mienh nzuonx daaih sienx kaux Ziouv, mv maaih haaix dauh haih duqv njoux. Weic naaiv Zaangc Diex, meih gengh dongh zien leiz, zien jauv. Cuotv liuz sienx kaux meih maiv maaih ganh diuh jauv. Zaangc Diex, weic naaiv se gorngv yie mbuo lorz buatc mv diuh jauv, lorz buatc Ziouv Yesu Giduc, yie mbuo fungc mv mbuox mienh taux zien jauv. Yie mbuo lorz buatc zien leiz, yie mbuo fungc mv mbuox mienh taux zien leiz jauv. Yie mbuo lorz buatc ziangh maengc yiem Ziouv, yie mbuo fungc mv mbuox mienh gorngv ninh mbuo hnangv haaix duqv ziangh maengc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, bun jiu-baang mienh gengh haih juangc jienv maaih qangx mbuox mienh taux kuv fienx. Mv zeiz yietc hnyangx yietc nzunc mv baac norm-norm qangx, norm-norm ziangh hoc, dongh ninh mbuo maaih qangx nyei, ninh mbuo buangh zuqc nyei. Yie mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv zueiz jienv naaiv, naaiv mv maaih dauh mienh gorngv ninh mbuo mv maaih muoz-doic dongh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh. Maaih deix maaih nziaamv-fei nyei muoz-doic, maaih deix maaih cien-ceqv, maaih deix maaih laangz zong muoz-doic, maaih deix maaih leih go nyei muoz-doic. Haaix dauh yaac maaih nyei. Yie mbuo gengh zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv, zuqc maaih naaiv nyungc guaax hnyouv taux ninh mbuo nyei maengc, weic zuqc cuotv liuz sienx kaux Tin-Hungh mv maaih ganh diuh jauv, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv nyei waac oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Ih hnoi naaic nyei waac naaic, Yesu ganh naaic ndaangc mi'aqv. Yesu naaic gaax ninh sai-gorx mbuo, Mienh gorngv yie se dongh haaix dauh nor? Jiez gorn hnangv nor nyei. Liuz maaih deix sai-gorx mbuo gorngv, Orv, maaih deix mienh gorngv meih se dongh dauh, meih se dongh dauh, meih se dongh dauh. Mv baac Yesu gorngv naaic mv gaux. Yesu gorngv, Hnangv nor meih mbuo ni oc, meih mbuo gorngv yie se dongh haaix dauh? Liuz mbuo buatc Bide gorngv oc, ninh se dongh ziangh maengc nyei nyanc hopv aqv. Yesu ninh ganh gorngv oc, ninh se dongh haaix dauh? Ninh gorngv ninh se dongh zien mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv. Maaih leiz gorngv mv maaih ganh diuh jauv cuotv liuz Yesu wuov diuh jauv oc. Yaac dongh zien leiz cuotv liuz Yesu oc, mv maaih ganh nyungc zien nyei leiz. Naaiv mbuo buatc taux liuz cuotv liuz kaux Yesu oc, mv maaih ganh diuh jauv haih mingh taux Zaangc Diex, mv maaih aqv oc. Yie gorngv mbuox mbuo jiu-baang mienh, faaux mbong nor oc, faaux mbong nor meih yangh haaix diuh jauv baac zaih daaih nziouv zanc taux mbong-ningv mi'aqv. Mv baac meih sienx Tin-Hungh naaic, oix mingh tin-dorngh wuov diuh jauv naaic maaih nduqc diuh hnangv, sienx Yesu. Mbuo nor duqv mingh tin-dorngh naaic mv zeiz gorngv mbuo benx kuv mienh. Mv zeiz gorngv mbuo zic duqv, mbuo bietv duqv, fai mbuo zornc duqv, fai mbuo zoux duqv oc. Mbuo duqv mingh tin-dorngh naaic nduqc nyungc naaic weic mbuo sienx kaux Yesu. Naaiv hnangv nor, Ging-Sou ninh gorngv weic Tin-Hungh nyei en mbuo duqv njoux naaic hnangv nor hnangv. Yiem Yo^han Sou oc, 14 zaang 1 yiemc taux 6 yiemc, Yesu gorngv taux tin-dorngh oc, mv daaih gorngv taux tin-dorngh hnangv, mv baac dongh wuov Zaangc Diex yiem nyei dorngx. Mbuo mangc taux jiex daaih, mbuo mangc taux Naaiv baamh gen naaiv Tin-Hungh zeix daaih longc waac gorngv dauh njang cuotv daaih oc, gengh maaih njang, maaih hlaax, maaih hleix. Ih jaax hnoi guei jiex nyei mienh naaiv lungh ndiev oc, ninh mbuo zungv zaah mv toux lungh ndiev naaiv ndongc haaix jangv. Naaiv ninh mbuo hiuv duqv nyei oc, koiv naaic ndongc haaix ndo naaic, guei jiex mienh naaiv lungh ndiev oc, mv baac zaah corc mv gaengh toux. Tin-Hungh longc waac gorngv hnangv cuotv daaih. Mv baac tin-dorngh dongh Tin-Hungh yiem oc, mbuo mienh nyei waac gorngv oc, Ging-Sou ninh gorngv da'faam nzangh. Mbuo mienh naaic mbuo mangc doqc Ging-Sou ninh gorngv da'faam nzangh maaih laaix da'yietv nzangh naaic mbuo nyei m'zing mangc duqv buatc nyei oc. Mbuo mangc faaux mbuonx oc, mbuo mangc faaux mbuonx mangc buatc dongh mbuo nyei m'zing mangc duqv buatc nyei ga'naaiv. Da'nyeic nzangh naaic go gorx dongh mbuo mangc mv buatc dongh mbuo hoqc jiex oc, mbuo haiz taux dieh dauh mienh gorngv taux oc, gorngv taux ninh mbuo longc ga'naaiv ziux, mbuo mangc ninh mbuo ziux se daaih mangc duqv buatc. M'deix atmosphere deix go gorx mbuo oc, ndaangc jiex gauh go jiex mbuo nyei atmosphere mi'aqv oc. Liuz ninh mbuo longc ga'naaiv ziux se daaih mangc duqv buatc. Mv baac Baulo ninh gorngv Tin-Hungh dorh ninh mingh taux da'faam nzangh dongh Tin-Hungh yiem nyei dorngx. Dongh Yo^han oc, Tin-Hungh laauc yaangh dorh ninh taux da'faam nzangh Tin-Hungh yiem nyei dorngx. Naaic mbuo gengh hnamv zaaic hnamv toux nyei. Mv baac ninh gorngv dongh mv norm dorngx naaic sienx Tin-Hungh mienh duqv yietc liuz yiem nyei dorngx naaic hnangv nor. Mv zeiz hnangv zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nor, meih nzuonx seix meih mingh haaix, mingh wuov ndaangc. Wuov ndaangc haaix dauh maiv hiuv oc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuox mbuo, sienx Tin-Hungh mienh oc, Tin-Hungh yiem haaix, mbuo duqv yiem wuov. Gengh hnamv zaaic mbuo yiem nyei dorngx nyei. Ih zanc naaiv mbuo buatc oc, duqv biauv longx deix mbuo ziouc gorngv, O, yaauc ga'naaiv dauh mienh biauv buatc kuh yiem gorx. Yesu ninh laengz jienv gorngv ninh liuc leiz ziangx dorngx bun mbuo, mbuo hnamv duqv zaaic fai? Naaiv gengh hnamv zaaic dangh nyei, yie zungv mv haih gorngv mv mengh yietc deix. Mv baac mbuo buatc oc, gan jienv Yesu mingh nyei mienh oc, ninh mbuo zungv mv mengh baeqc. Ninh mbuo zungv naaic taux ninh gorngv hnangv Tomatv naaic nor, Yie mbuo hnangv nor haih hiuv duqv jauv? Baulo ninh gorngv mienh mv maaih mienh zunh kuv fienx mbuox mienh, ninh mbuo mv haih sienx kaux Yesu. Ninh mbuo m'zing mangc buatc oc, Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv, ninh mbuo buatc zeix daaih wuov dauh Ziouv nyei, mv baac zeix daaih wuov dauh Ziouv naaic haaix dauh ninh mbuo mv hiuv duqv. Oix zuqc maaih mienh zunh mbuox ninh mbuo gorngv zeix daaih dauh Ziouv naaic se Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh oc. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux mv daan hnangv, yie oix bun mbuo mangc camv nyungc nyei oc. Mbuo nyei mienh gorngv taux gorngv sienx Tin-Hungh nyei jauv naaic, zorqv mbuo mangc taux dorn-faix dingx laaih mingh nor, fangx longx gorx bun mbuo mv fungc aqv. Fangx longx gorx weic zuqc mbuo nyei maengc naaiv hnangv, mbuo naaic hnangv dorn-faix dingx laaih mingh wuov nyungc waac-beiv nor. Mbuo naaic oc, mv nyei longx yiem Tin-Hungh nyei biauv naaic longx gorx. Mbuo buatc taux zuiz-mienh naaic, mbuo buatc hnangv dingx laaih mienh fai hnangv dauh dorn-faix mingh nor, mingh taux zaaux ninh mbuo maengc, zaaux ninh mbuo ziangh hoc, zaaux ninh mbuo baaic ninh mbuo ga'naaiv. Mbuo buatc mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh nyei maengc naaic da'hnangv nor nyei oc. Ninh mbuo zaaux ninh mbuo baaic ninh mbuo ziangh hoc, baaic ninh mbuo maengc, ninh mbuo mv hiuv duqv ziangh hoc jaaix. Mv hnangv Ndaawitv Hungh Diex gorngv nor, Ziouv aah, tov meih njaaux yie hiuv duqv nyei ziangh hoc, hiuv duqv nyei ziangh maengc. Mbuo mv hiuv duqv ziangh duqv haaix lauh lorqc, mv baac hnoi-hnoi mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zuqc hnangv nor ziangh. Ninh gorngv zuiz nyei jaax-zinh naaic mbuo haiz taux jiex daaih norm hnoi wuov, mbuo gorngv zuiz jaax-zinh zuqc daic. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv hnangv nor nor, Yesu daic weic mbuo. Ninh mbuo mv hiuv duqv naaic oc, mbuo hiuv duqv nyei. Naaiv hnangv naaiv dauh dorn-faix nor, ninh daic mi'aqv oc. Mbuo buatc taux ninh die hnangv nor gorngv, mv dauh dorn-faix nzuonx mingh oc. Ninh dorn-faix nzuonx daaih oc, ninh dorn zoux, ninh die zoux domh yinh zipv ninh oc. Ninh dorn-hlo nzuonx daaih gorngv, Yie ziangh hnoi ziangh muonz zoux gong tengx meih. Meih zungv daaih dauh saeng-kuv ngongh junc daaih bun yie a'hneiv. Mv dauh lov mingh saau zaaux nzengc ninh nyaanh nzuonx daaih, meih zipv duqv ninh ndongc naaiv longx, bun lui-houx zuqv ndongc naaic yaauc, bun mbu'ndongx nzaeng dangh ndongc naaic longx, ndongc naaic yaauc. Ninh die gorngv mbuox ninh oc, Mv dauh dorn naaiv hnangv daic mi'aqv, aengx nangh daaih nor. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei, mbuo hnangv dorn-faix nor nzuonx daaih naaic, mbuo mouz laanh mienh zuqc hnangv dorn-faix nor, zuov taux nzunc baav naaic, da'baav mienh zuqc hnangv nyanc dungz siaaux oc, se daaih hnamv nzuonx. Mv dauh dorn-faix naaiv yiem die biauv ninh mv zieqv duqv oc. Ninh die nduov longx bou duqv nyanc goux ziex nyungc longx gorngv mv baac ninh die mv daic, mv baac ninh gorngv bun yie buonc yie, ninh gorngv, Yie funx meih daic mi'aqv. Naaic ninh gorngv nyei eix leiz hnangv nor, ninh mbuo fingx naaic hnangv nor, Yie funx meih daic mi'aqv, zorqv nyei buonc bun yie mingh zaaux nzengc. Ninh zaaux nzengc maaih nyaanh nyei coc maaih doic nyei, maiv nyaanh coc maiv doic mi'aqv oc. Liuz wuov nzunc hnoi ninh nzuonx daaih hnangv haaix nor, nzuonx daaih ninh hnangv naaiv gorngv, ninh oix nyanc dungz siaaux ziangh hoc ninh mbuo fingx naaic zungv nyanc dungz. Dungz naaic benx gamh nziev nyei saeng-kuv oc, ninh mbuo zungv nyanc. Mv baac ninh zungv aav lamh oix nyanc dungz nyei hnaangx aqv. Ninh nzuonx taux biauv, ninh hnamv jienv, ninh gorngv, Yie dorngc Tin-Hungh, dorngc Die, hnamv jienv nzuonx. Mbuo mouz laanh mienh yaac zuqc maaih qangx hnangv nor haih hnamv nzuonx, hnangv dorn-faix nor nzuonx mingh ninh die nyei biauv oc. Naaiv hnangv nor nyei, jienv nyei, Yesu gorngv, Yie mingh liuc leiz ziangx biauv bun mbuo. Mbuo zuqc haih hnangv nor nzuonx taux Lugaa Sou 15 zaang 20 yiemc oc. Ih hnoi gorngv taux gorngv, mv daaih gorngv mbuo gorngv taux dingx laaih mienh, mv daaih gorngv dorngc jauv mienh. Se gorngv mbuo benx dingx laaih mienh, mbuo dorngc jauv nyei mienh oc, Yesu zoux zien jauv. Se gorngv lungh ndiev naaiv mbuo buatc maaih ziex nyungc gorngv taux ziex nyungc waac oc, mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc zien haaix nyungc jaav oc, Yesu se zoux zien leiz wuov dauh. Weic naaiv oc, se gorngv mbuo hiuv duqv haaix nyungc zien jaav naaic, mbuo haih gorngv duqv dingc weic zuqc Yesu nyei waac nyei. Mbuo nyei hatc maaz naaic yiem naaiv Ging-Sou oc. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh gengh zuqc hoqc Ging-Sou, mbuo nyei jiu-baang mienh zuqc hoqc Ging-Sou oc. Mv maaih Ging-Sou naaic mbuo hnangv naaiv hiuv duqv gorngv jiu-baang nyei hatc maaz fai gorngv mbuo nyei maengc nyei hatc maaz naaic haaix nyungc oc, haaix nyungc zien haaix nyungc jaav, weic zuqc mbuo haiz mienh sing camv gorqv oc. Mv baac weic naaiv oc, jienv gorngv bun mbuo hnangv nor, mv daan hnangv mbuo daic yiem zuiz nyei mienh oc, Yesu se zoux ziangh maengc. Naaiv hnangv nor bun taux mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv zuqc haaix nor ziangh. Ninh mbuo daic yiem zuiz nyei jauv oc, ninh mbuo mv fingv jiex daaih oc. Tin-Hungh oix zuqc zoux ninh mbuo nyei ziangh maengc bun ninh mbuo fingv jiex daaih. Se gorngv meih mbuo maaih hnyouv oc, hnangv Tomatv nor hiuv oc, o, yie mbuo hnangv haaix nor hiuv duqv mingh tin-dorngh jauv nor, Yesu dau mbuo. Se gorngv mbuo maaih hnyouv hnangv nor naaic, Yesu gorngv, Yie zoux zien jauv, zien leiz cuotv liuz ziangh maengc, cuotv liuz sienx kaux ninh mv maaih ganh diuh jauv. Zien jauv naaic hnangv nor zien jauv oc. Yesu ninh gorngv ninh se mingh tin-dorngh wuov diuh jauv oc. Ninh gorngv taux naaic hnangv nor, ninh liuc leiz ziangx, ninh gorngv, Yie mingh tin-dorngh liuc leiz ziangx dorngx bun mbuo. Tomatv gorngv, Yie mv hiuv duqv meih mingh diuh jauv. Yesu gorngv ninh se zoux zien jauv. Weic naaiv mv maaih ganh diuh jauv. Mbuo mienh nyei waac naaic hnangv nor hnangv, mv maaih ganh diuh jauv. Janx nyei waac naaic, mv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh cuotv liuz Yesu. Yesu njaaux nyei waac naaic biux mengh zien jauv oc. Mbuo buatc yiem Yo^han Sou 6 zaang 68 yiemc ninh gorngv, Simon Bide dau Yesu oc, Yesu naaic gaax, Mienh gorngv yie se dongh haaix dauh? Liuz ninh mbuo gorngv, Mienh gorngv meih se dongh haaix dauh? Liuz wuov nzunc hnoi naaiv ninh gaax, Meih mbuo gorngv yie dongh haaix dauh? Simon Bide hnangv nor dau, ninh gorngv, Ziouv aac, yie mbuo oix zuqc mingh gan haaix dauh? Weic zuqc mienh biaux mbuo buatc oc, gan Yesu naaic mv zeiz hungh heic nyei. Longx nyei ziouc camv nyei ziouc haaix dauh oix nyei, mv baac zorqv gaax zuqc kouv nyei naaic, ninh gorngv, Haaix dauh gan yie mingh, siev jienv ninh ganh maengc, ndaam jienv ziepc nzaangc jaax gan jienv yie mingh. Hnoi-hnoi zuqc ndaam jienv ziepc nzaangc jaax oc, ninh mienh biaux nzengc. Naaiv mv baac ninh mbuo zoux sai-gorx mienh ninh gorngv, Meih se dongh oc, meih se, gorngv, Ziouv aac, yie mbuo oix zuqc mingh gan haaix dauh? Se dongh meih ganh nyei waac haih bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh nyei waac bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc oc. Ninh se dongh wuov zien jauv dauh oc. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaiv, Yesu zoux nyei se biux mengh taux zien jauv. Mv daan ninh njaaux nyei biux mengh zien jauv, ninh zoux nyei biux mengh taux zien jauv. Yesu siev ninh ganh nyei maengc oc, biux mengh taux zien jauv. Ninh gorngv ninh daic weic mbuo oc. Maaih haaix dauh mv zeiz ninh, ninh mv hnangv nor, haaix dauh haih guaih daic weic mbuo? Ih zanc naaiv yie gorngv nor, mbuo mienh naaiv mv zeiz gorngv zuqc daic weic mienh oc. Maaih dauh janx ninh zaah taux ninh gorngv Yesu gorngv nyei waac zien nyei fai oc? Fai ninh gorngv nyei waac naaic ninh mv nzang gorngv hnangv oc. Mv baac mbuo hnamv taux mv nzang nyei mienh naaic hnangv haaix zoux deix sic, hnangv haaix zoux deix mbuoqc horngh nyei sic, hnangv haaix nor njaaux daaih doix-diuc nyei jauv. Sortv ninh gorngv zien nyei naaic mbuo fungc mv sienx ninh. Naaiv naaic eix leiz naaic bun mbuo mangc taux hnangv nor nyei, ninh zoux nyei sic, ninh njaaux nyei, ninh gorngv nyei naaic bun mbuo buatc taux ninh se dongh zien wuov dauh, zien jauv dauh. Mv daan oc, Yesu siev ninh ganh nyei maengc oc, biux mengh ninh zien jauv. Hipv^lu Sou 9 zaang 8 yiemc taux 9 yiemc oc, bun mbuo mangc duqv cing nyei oc. Cuotv liuz Yesu nyei nziaamv mv maaih ganh nyungc oc, haih fiqv mbuo nyei zuiz. Mbuo mienh waac gorngv fiqv, haih guangc mbuo nyei zuiz, haih nzaaux mbuo nyei zuiz, haih fioux mbuo nyei zuiz. Weic naaiv bun mbuo mangc taux Singx Lingh biux mengh taux Yesu se zien jauv yiem Yo^han Sou 16 zaang 13 yiemc oc. Cuotv liuz Yesu oc, mv maaih ganh diuc jauv haih mingh duqv taux tin-dorngh. Hnangv jiex gorngv nor, yietc yiemc Ging-Sou naaic dongh yie benx nyei oix nyei wuov yiemc Ging-Sou naaic, Gong-Zoh Sou 4 zaang 12 yiemc. Ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv cuotv liuz Yesu maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux, weic zuqc yiem naaiv lungh ndiev oc, maanc mienh, yiem lungh ndiev mienh mbu'ndongx naaic, Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun mbuo oix zuqc kaux duqv njoux. Weic naaiv se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv Yesu oc, kungx Yesu haih njoux. Hnangv nor mv maaih Yesu ninh daaih mv haih duqv njoux nyei. Yie buatc camv nyei maaih deix mienh ninh mbuo zinh ndaangc loz-hnoi mienh wuov baan oc, ninh mbuo gorngv, mv baac deix mienh naaic ninh mbuo youh lomc zaangc niaa, ninh mbuo mv haiz jiex Tin-Hungh niaa, daaih Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo nyei haah. Mv baac yie dau ninh mbuo, yie dorh yiemc Ging-Sou oc, mv gunv yie mingh taux ndau baac zinh ndaangc oc, dorh yiemc Ging-Sou daaih. Cuotv liuz ninh mbuo kaux Yesu oc, mv maaih ganh nyungc mbuox bun ninh mbuo haih duqv njoux. Naaiv gengh jienv nyei bun ninh mbuo mangc taux nyei. Weic naaiv nor mv gunv gorngv jienv gorngv bun mbuo mbuox mienh taux norm mbuox, weic zuqc hnangv norm mbuox nor bun mbuo hiuv duqv gorngv dongh zien wuov dauh. Mv daan hnangv, mouz laanh mienh oix zuqc gan oc, ganh ginv yangh mv diuh jauv aac. Mv diuh jauv naaiv mv zeiz gorngv mienh haih tengx meih yangh. Singx Nzung Sou 119 zaang 30 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Yie ginv ziepc zuoqv nyei jauv yangh, yie zorqv meih nyei zien, meih nyei leiz an jienv yie nyei nza'hmien. Naaiv mbuo buatc taux hnangv Ging-Sou gorngv nor, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc, mv duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaic oix zuqc ginv oc, mv maaih haaix dauh tengx meih yangh, mv maaih haaix dauh tengx meih sienx duqv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo oix gorx mienh mv fungc aqv. Mbuo mienh nyei waac ninh gorngv, da'hnangv domh yinh yie gorngv mbuox mbuo nor, zeiz haaix domh yinh, heuc mbuo mienh nyei waac gorngv heuc aapv jienv ninh mbuo daaih nor oc. Mbuo mienh waac hnangv nor faan, mv baac janx nyei waac naaic compel. Nyungc-nyungc mbuo zoux oc, hnangv haaix nor nor, a'hnoi yie naaiv baaux jienv nzung yie buatc maaih dauh mienh ken jienv maaih dauh mienh bieqc oc. Hnangv nor aqv, cuotv liuz meih gengh hnangv nor baeng jienv, mv baac cuotv ninh mbuo ndamc jienv jauv nor, ninh mbuo ndamc jienv ndau, meih tor jienv ninh mbuo ngauh ngaux nauc jienv nor, naaic meih mv haih zoux hnangv. Mv baac dongh nyungc-nyungc meih haih zoux nyei mbuox ninh mbuo lorz Tin-Hungh, mbuox ninh mbuo daaih muangx Tin-Hungh, daaih sienx kaux Tin-Hungh. Nyungc-nyungc meih haih zoux nyei zoux mbuox ninh mbuo hnangv nor. Naaiv naaic hnangv nor nyei bun ninh mbuo haih ginv. Mv zeiz diuh hnangv yie gorngv nor, mv zeiz diuh diuc jauv naaic nyungc-nyungc sienx ninh naaic haih mingh duqv taux tin-dorngh. Ih zanc mbuo buatc oc, jaav nyei jauv camv gorx, jaav nyei jauv bieqc taux jiu-baang, jaav nyei jauv bieqc taux mv daan gorngv yiem mbuo deic-bung oc. Gorngv ninh mbuo ndaam mengh sienx nyei mv baac ziex nyungc jaav nyei weic naaiv ziouc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Zorqv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac weic se hiuv duqv zien oc. Mv zeiz nor, mv zeiz gorngv hnangv mienh gorngv lorqc, haaix nyungc jauv baac mbuo daaih sienx wuov dauh Tin-Hungh lorqc. Naaiv ninh hnangv nor gorngv mienh nyei, oix mingh tin-dorngh naaic zuqc yangh Yesu nyei jauv, kungx ninh nyei jauv hnangv bun mbuo haih mingh duqv taux dorngx. Weic naaiv oc, yie loc gorngv mbuo Ging-Sou ninh gorngv, taux setv mueiz nor mbuo maaih ziex dauh mbuo mbuoqc horngh gorx, dongh mbuo haih laaic duqv gorngv mingh tin-dorngh nyei mienh mv buatc. Mbuo laaic duqv ninh mbuo mv mingh tin-dorngh, ninh mbuo taux qiex dangx coc fai ninh mbuo sienx Tin-Hungh oc. Ninh mbuo mv hiuv duqv naaic nyei. Weic naaiv mbuo buatc yiem ziepc nzaangc jaax dauh janx-zaqc wuov duqv njoux wuov, mbuo buatc nyei oc. Ninh setv mueiz ninh qiex dangx aqv corc duqv njoux nyei. Zuqc mbuo mv hiuv duqv mienh naaic hnangv haaix zanc nyei maaih qiex ziangh hoc naaic corc maaih qangx sienx kaux Tin-Hungh nyei. Mv baac Yesu naaic zien jauv mv zeiz gorngv, o, mbuo buatc ganh dauh mienh fiou gong-daqv nyei, buatc zoux ziex nyungc longx nyei, ninh maengc naaic daaih duqv longx nyei aqv, mv baac mv sienx kaux Tin-Hungh. Mv zeiz sienx kaux Tin-Hungh zoux zien leiz zien jauv oc. Cuotv liuz Yesu norm mbuox mv haih mingh tin-dorngh. Mv nyungc mienh hnangv ninh gorngv ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo ganh oc, se dorngc jauv nyei mienh. Meih mv zieqv duqv meih dorngc jauv naaic, meih mv qiemx zuqc dorh yangh Yesu jauv nyei aqv. Meih dorngc jauv, meih zoux zuiz-mienh, meih se daaih goiv hnyouv daaih yangh horpc jauv, meih se daaih goiv hnyouv zoux daaih gan longx Tin-Hungh oc. Zieqv duqv, mv daan gorngv zieqv duqv hnangv, yaac zipv Yesu oc, zoux ninh mbuo nyei Ziouv, zipv Yesu guangc ninh mbuo zuiz. Hnangv dorn-faix nor, ninh nyei hnamv nzuonx nor, mbuo mienh waac faan daaih, ninh zueiz jienv mangc dungx hapc mv hapc mienh nyanc siaaux naaiv, mbuo zuqc fangx hnangv nor mangc nyei. Ninh zinh ndaangc naaic yiem ninh die biauv naaic zoux dorn oc. Ninh die naaic domh butv-zoih mienh, zoux dorn maaih bou tengx ninh zoux ziex nyungc, fungc zuqc hengx haaix nyungc uix haaix nyungc, ninh mbuo zungv mv nongc mv maaih dungx oc. Mv baac ih zanc oix zuqc mingh uix dungx dongh ninh mbuo zungv gamh nziev jiex nyei saeng-kuv. Liuz buatc dungx hapc mv hapc mienh nyanc, gengh nyei sie gorx gengh hnamv nzuonx. Ging-Sou ninh gorngv ninh hnamv nzuonx aqv. Maaih camv jienv lorqc, zuqc hnangv nor hnamv nzuonx nyei. Hnangv dorn-faix nor, ninh nyei die nyei biauv nduqc wuov longx, ninh nzuonx daaih taux Zaangc Diex. Yesu ninh gorngv, Yie liuc leiz ziangx norm dorngx. Naaiv biauv naaiv, yie gorngv, maaih deix mienh gorngv, O, meih yiem daaih haaix lauh? Gorngv, Yiem lauh. Meih naaiv mbuo buatc ga'naaiv gox jienv mingh, naaiv biauv naaiv mv gunv yaauc fai mv yaauc, naaiv baamh gen naaiv zorqv mv zuqc mbiungc liemh naaic, mbuo buangv hnyouv buangv eix aqv. Hiuv duqv zoux hnyouv nyei. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo nyei biauv naaic, dorh Tin-Hungh liuc leiz naaic, hnamv zaaic oc. Naaiv Tin-Hungh gorngv hnangv nyei, baamh gen naaic Tin-Hungh gorngv hnangv cuotv daaih oc. Mv baac zorqv Yesu gorngv, Yie mingh liuc leiz oc, ndongc haaix yaauc, yie zungv mv haih gorngv yaac hnamv zaaic. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc laauc yaangh ninh hnangv nor gorngv oc, dongh baamh mienh mv buatc jiex, dongh hnamv zaaic nyei. Baulo ninh yaac gorngv, ninh yaac gorngv mbuox, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mv duqv gorngv mbuox, weic zuqc baamh mienh nyei m'zing oc mv buatc jiex yaac hnamv zaaic nyei. Ndongc naaiv longx, zorqv mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo sienx Tin-Hungh waac naaic hnangv nor oc. Lorqc, mbuo jangx jienv naaic hnangv nor, Yesu ganh nduqc dauh hnangv zoux zien jauv, mv zeiz diuh diuh jauv. Mienh sienx nyei nyungc-nyungc sienx haih mingh duqv taux tin-dorngh fai sienx haaix nyungc longx nyei, mv zeiz hnangv nor. Sienx yietc nyungc-nyungc mv longx, cuotv liuz sienx kaux Tin-Hungh longx nduqc nyungc hnangv. Naaiv Yesu naaic ninh hnangv nor gorngv njaaux taux mbuo oc. Zoux mbuo buangh zuqc mienh gorngv sienx haaix nyungc longx nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv oc, ninh mbuo gorngv naaic mienh oix nyei, mv baac mv zeiz Ging-Sou njaaux nyei jauv. Naaic hnangv nor nyei, mbuo zuqc hnangv dorn-faix nor nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc oc, mbuo mangc taux Yesu zoux dongh zien leiz. Yiem mv cing coqv nyei deic-bung oc, ih zanc hnangv nor, zorqv mbuo buatc taux Meiv Guoqv deic-bung ih zanc domh sic ninh gorngv haaix nyungc oc, fake news oc, fake news naaiv gengh mv zeiz jauv oc. Mbuo buatc taux ninh mbuo gorngv oc, haaix nyungc jaa kuv fienx oc, jaa fienx nyei fake news naaiv hnangv nor, mv zeiz. Mv baac mienh gorngv, mienh gorngv daaih nduqc dangh hnangv lungh ndiev buatc nzengc. Mbuo buatc maaih ziex dauh mienh oc, hnangv nyungc zeiv oc, mienh longc Facebook oc, buatc maaih dauh mienh oc, zorqv mienh nyei m'nqorngv daaih, ninh mbuo zoux, ninh mbuo heuc graphic design oc, ninh mbuo zorqv mienh nyei m'nqorngv daaih liuz zorqv diuh ndaang nyei dueiv daaih borqv jienv oc, bun cuotv daaih, o, haaix dauh juix nzengc. Daaih gaax duqv zien nyei oc, zien jaa mv hiuv duqv. Mbuo cuotv seix daaih ndongc haaix lauh aqv, buatc jiex haaix dauh mienh naang, buatc maaih mienh m'nqorngv fai oc, hiuv duqv mv zeiz. Hnangv maaih deix mienh zorqv mienh m'nqorngv an jienv saeng-kuv. Yie buatc maaih dauh mienh oc, zorqv jiepv nyei m'nqorngv an jienv mbong oc. Ninh gorngv, Uv, norm mbong naaiv gengh maaih orn-lorqc mbong oc, mbuo mingh taux naaic, mienh haaix dauh juix doic nzengc, ninh mbuo laaic duqv hnangv naaic gengh zien. Weic zuqc ninh mbuo mv maaih haaix nyungc benx kuv cih cunx ndorqc yiem ninh mbuo nyei maengc oc. Haaix nyungc nziaaux buonc daaih ninh mbuo yaac mv hiuv duqv mi'aqv. Weic zuqc yiem mv cing coqv nyei lungh ndiev naaic, mbuo oix zuqc hiuv duqv zien leiz. Liuz mbuo zuqc hiuv hnangv naaiv nor, maaih deix mienh hiuv duqv zien leiz zungv hiuv duqv naaic. Maaih dauh mienh ninh naaic zien leiz nyei jauv mv baac ninh mv ei mv muangx. Mbuo jangx duqv zinh ndaangc maaih dauh jien nor, ninh mbuo heuc Bilatv nor oc. Ninh naaic Yesu, ninh gorngv, Zien leiz se haaix nyungc? Ninh naaic gaax Yesu, Zien leiz naaic haaix nyungc oc? Mbuo yaac maaih camv nyei oc. Mbuo mv naaic taux zien leiz zungv haaix nyungc. Maaih camv mbuo zungv mv hiuv duqv zien leiz haaix nyungc. Se gorngv mbuo hiuv duqv zien leiz oc, nor mbuo hnangv nor, mbuo haih dorh zien leiz daaih caux dieh nyungc cih cunx ndorqc. Naaic hnangv nor nyei. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac benx zien leiz nor, nyungc-nyungc mbuo dorh daaih benx cih-cunx nyei ndorqc. Tin-Hungh nyei eix leiz, Tin-Hungh nyei lingc, Tin-Hungh leiz naaic njaaux taux nyungc mi'aqv. Se gorngv mbuo mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac nor, zaih daaih nziouv zanc mbuo daaih buangh zuqc sic, buangh zuqc kouv naanc aqv. Mv baac se gorngv mbuo ei jienv sic nor, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc mv baac sung nyei yiem mbuo nyei maengc. Naaic hnangv nor, Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh eix leiz hnangv nor, zien leiz hnangv nor nyei. Hnangv yie gorngv nor, mv daan gorngv zuqc hiuv hnangv. Lungh ndiev mienh oc, hnangv yie gorngv, gorngv camv gorngv ziex nyungc. Maaih ziex nyungc mbuo fungx fienx daaih, naaiv zien nyei fai nor. Maaih deix mbuo buatc oc, butv baengc daaih oc, butv baengc daaih oix baengc longx naaic, haaix nyungc meih mv zoux nzengc oc. Butv baengc daaih oix baengc longx nzengc, liuz nor haaix nyungc oix zoux nzengc aqv. Liuz wuov zuqc hnoi nor buatc janx oc, cuotv TV daaih nor, buatc haaix dauh maaih baengc baac buatc mingh waan muoqv zuqc king mingh daaih, o, hnangv nor daaih mingh seix daaih nor daaih nyei baengc haih longx nyei. Nor mingh zunc guanh janx nor oc. Liuz wuov zuqc hnoi zunc liuz mbuo gorngv naaic mv longx aqv, daaih Tin-Hungh mv a'hneiv yie mv bei, daaih Tin-Hungh mv hnamv yie mv bei, daaih yie mv maaih sienx fim mv bei, se daaih nyei baengc mv longx. Liuz ninh mbuo hnangv nor cai ninh mbuo ganh aqv. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux Yesu gorngv, ninh gorngv ninh se dongh zien leiz. Lungh ndiev maaih ziex nyungc nyei oc. Weic naaiv se gorngv mv zeiz Tin-Hungh nyei eix leiz oc, Tin-Hungh mv zeiz Tin-Hungh nyei waac nyei principle fai ninh nyei eix leiz naaic, nyungc-nyungc mbuo buatc doix-dekc taux Tin-Hungh waac, mbuo hiuv duqv naaic jaav nyei jauv. Naaic hnangv nor nyei. Mbuo oix zuqc muangx zien leiz oc. Yesu gorngv, haaix dauh guei zien leiz ziouc muangx yie nyei waac. Yo^han Sou 18 zaang 37 yiemc. Muangx zien leiz nyei mienh naaic guei oc, ninh gorngv haaix dauh guei zien leiz mienh naaic muangx Ziouv nyei waac. Naaiv hnangv nor nyei, se gorngv zunh zien leiz mienh oc, oix Tin-Hungh nyei waac mienh nor daaih muangx nyei. Mv oix Tin-Hungh mienh nor daaih nzorng nyei, daaih hnangv nor oc. Mv maaih ganh nyungc. Se gorngv meih zunh zien leiz nor, dongh ei Tin-Hungh oc, ninh daaih zipv nyei. Mv ei nor, ninh daaih mv zipv. Naaiv hnangv nor, haaix dauh guei zien leiz ziouc muangx yie nyei waac, Tin-Hungh nyei waac. Naaiv hnangv nor nyei. Yo^han ninh gorngv, mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, haaix dauh hiuv duqv Tin-Hungh, wuov dauh ziouc muangx mbuo. Haaix dauh maiv benx Tin-Hungh nyei mienh yaac maiv muangx mbuo. Hnangv naaic mbuo ziouc haih samx duqv cuotv gorngv zien leiz nyei Singx Lingh caux gorngv jaav leiz nyei mienv. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'luoqc yiemc. Yesu se zien leiz oc. Yesu se zien. Cuotv liuz sienx Yesu oc, mv maaih ganh diuh jauv. Cuotv liuz Yesu oc, ganh nyungc naaic mbuo buatc pien nzengc. Naaiv hnangv nor nyei. Liuz Tin-Hungh nyei waac zuqc benx cih-cunx nyei ndorqc. Yiem naaiv nor, naaiv yietc hnyangx jiex lamh taux ziangh hoc aqv. Liuz benx siang-hnyangx oc, mbuo buatc taux mbuo zaah gaax mbuo nyei maengc oc, mbuo nyei maengc naaic yangh ei zien leiz nyei fai? Yangh ei Tin-Hungh nyei fai? Mbuo muangx ga'nyiec nyei oc. Ga'nyiec naaic hnangv yie gorngv ziex nyungc jaav jauv naaic gauh oix muangx. Mbuo hiuv duqv maaih deix naaic gengh mv zien gorx, yie haiz daaih naaic maaih deix mv zien gorx, mv baac mienh corc oix muangx nyei. Weic zuqc hnangv nor, weic zuqc zinh ndaangc loz-hnoi mbuo mienh zungv gorngv cuotv gouv daaih. Zien waac mbuox nyienh, nyienh zungv mv tingx oc. Jaav waac mbuox nyienh, tingx yaac maiv hingh. Mbuo zungv maaih nyungc fangx daaih hnangv Baulo gorngv mbuox mv fingx mienh, mbuo mv fingx mienh naaic maaih joux waac hnangv nor gorngv naaic, ninh gorngv, mbuo nyei fingx mienh mv baac daaih hnangv nor nyei. Weic zuqc mbuo hnangv nor, weic naaiv Yesu mv daaih gorngv zoux zien leiz hnangv. Mv baac mbuo buatc taux mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc ginv zien leiz, zuqc ginv Yesu oc. Singx Nzung Sou ninh hnangv nor gorngv, Singx Nzung Sou 119 zaang 30 ninh gorngv, yie ginv ziepc zuoqv nyei jauv yangh. Mbuo ginv nyei fai? Mv diuh jauv naaic, Yesu jauv naaic, kungx zien leiz hnangv haih bungx nqoi mbuo. Yiem Yo^han Sou oc, da'betv zaang 32 gorngv, mbuo ziouc hiuv duqv zien leiz, zien leiz yaac bungx nqoi mbuo. Mv zuqc ndoh nyei. Sorng mbuo ei jienv zien leiz naaic, mv maaih haaix nyungc nyauv taux mbuo. Yiem naaiv jiu-baang naaiv hnangv nor, mbuo nyei maengc zorqv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei zien leiz nor, mv maaih haaix nyungc nyauv taux mbuo. Nyungc-nyungc mienh njaaux daaih orn mbuo nyei hnyouv. Nyungc-nyungc mbuo zoux nyei naaic daaih horpc Tin-Hungh za'eix naaic, mbuo buatc mbuo nyei maengc mv gunv maaih buangh zuqc nyei kouv naanc baac oc, buatc sung nyei yiem Tin-Hungh nza'hmien. Yesu ninh zoux zien leiz oc, mienv nyei hungh naaic zoux jaav nyei leiz. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Yo^han Sou da'betv zaang 44 yiemc gorngv, mienv nyei hungh ninh yiem yietc, ninh yietc liuz maiv a'hneiv zien leiz, weic zuqc yiem ninh ganh maiv maaih zien leiz. Ninh kungx gorngv-baeqc hnangv, yaac zoux gorngv-baeqc nyei die. Mienv nyei hungh oc, zoux gorngv-baeqc nyei gorn. Mienv nyei hungh oc, Saadaan maiv a'hneiv zien leiz. Sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo a'hneiv zien leiz. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo mangc gaax haaix dauh zoux mbuo nyei Ziouv, yiem mbuo hnangv nor a'hneiv haaix nyungc. Zorqv mbuo a'hneiv Tin-Hungh nyei waac oc, Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv. Mbuo a'hneiv jaav jauv oc, a'hneiv waaic nyei sic oc, mienv zoux mbuo nyei ziouv oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mv daan hnangv mbuo buatc oc, mbuo zuqc mv daan gorngv oix zuqc ginv zien leiz hnangv, mv baac mbuo zuqc tengx zien leiz oc zoux zorng-zengx, fai gorngv mbuo zuqc tengx Yesu zoux zorng-zengx. Mbuo ih naaiv mingh oc, cuotv dingh hnyangx, ih hnyangx mbuo buatc mbuo haiz ziex nyungc jaav gorx, ziex nyungc sing cuotv buangv oc, hiuv duqv zien leiz mienh mbuo zuqc gorngv. Bide ninh gorngv mbuo hiuv duqv zien leiz mienh zuqc gorngv dangv jienv bun mienh gorngv pa'li pa'laaix nyei sic. Yiem mbuo jiu-baang hnangv nor, mbuo haiz mv zien jauv mbuo zuqc gorngv dangv jienv bun mbuo naaic pa'li pa'laaix sic, mv hiaangv huaangv jienv mingh. Naaiv jienv nyei bun mbuo nyei maengc nyei. Naaiv Singx, ninh gorngv, mv daan hnangv Ging-Sou ninh gorngv Singx Lingh bun mbuo hiuv duqv zien leiz. Yo^han Sou 16 zaang 13 yiemc gorngv, bun mienh hiuv duqv zien leiz wuov dauh Singx Lingh daaih wuov zanc, ninh oix meih mbuo hiuv duqv nzengc zien leiz. Naaiv Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx, yie mingh tin-dorngh aqv, mv baac yie bun Singx Lingh daaih. Singx Lingh daaih taux nor, Singx Lingh oix mbuox mbuo zoux sai-gorx mienh hiuv duqv zien leiz oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, zorqv mbuo maaih Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei maengc nor, mbuo hiuv duqv haaix nyungc zien leiz jaav leiz nyei. Mbuo hiuv duqv nyei oc, mienh gorngv jauv zien fai jaav naaic weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh waac zien oc, ninh doix-dekc taux Tin-Hungh waac hiuv duqv jaav nyei. Mv daan hnangv, mbuo zuqc ziangh ei zien leiz, zuqc ziangh ei zien leiz, ziangh biux mengh gorngv mbuo hiuv duqv zien leiz oc. Da'yietv Yo^han Sou 2 zaang 4 yiemc gorngv, haaix dauh gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh yaac maiv ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv, zien leiz maiv yiem ninh nyei hnyouv. Yesu zoux zien leiz oc, zien leiz mienh ei jienv zien leiz, ei jienv Tin-Hungh waac. Hnangv naaic jienv gorngv bun mbuo hiuv zien leiz, ei zien leiz ziangh fai zoux naaic benx mbiuv. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic zuqc maaih mbiuv nyei. Yie loc gorngv yiem mbuo jiu-baang naaiv haiz gorngv mbuo haiz ziouc sienx nyei naaic mv zeiz sienx taux hnangv, sienx ei, zuqc maaih mbiuv yiem mbuo nyei maengc, benx goiv yienc nyei maengc. Zinh ndaangc mbuo nyei maengc mbuo mv gaengh sienx coc naaic mbuo nyei maengc hnangv nor sienx daaih naaic zuqc ganh nyungc. Mv zeiz sienx ninh dongh wuov dauh mienh oc. Da'faam nyungc oc, Yesu se dongh ziangh maengc. Yesu se dongh ziangh maengc oc. Yo^han Sou 14 zaang 6 ninh gorngv ninh bun mbuo mv daan gorngv duqv buangv nyei maengc oc. Ging-Sou ninh gorngv, Yesu gorngv, Yie daaih bun mbuo duqv buangv nyei maengc. Janx nyei waac gorngv abundant life oc. Yie daaih bun mbuo duqv buangv nyei maengc oc, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mv baac leiz duqv yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh. A'hnoi mbuo haiz taux oc, duqv yietc liuz nyei maengc naaic mv daan gorngv taux tin-dorngh mbuo se duqv oc, mv baac yiem naaiv baamh gen mbuo haih duqv buangv nyei maengc. Mbuo haih ziangh duqv taux mbuo nyei mouz deic, haih ziangh ei mbuo nyei mouz deic nyei. Mbuo buangh zuqc mienh nyei hnangv, mbuo naaic gaax ninh mbuo, mbuo zoux haaix nyungc oc? O, daaih kouv gorx, maiv haaix nyungc, mv hiuv duqv haaix nyungc zoux, haaix nyungc daaih mv maaih haaix nyungc zoux, mv hiuv duqv haaix nyungc zoux. Ninh mbuo maengc mv maaih yietc aax mouz deic oc. Mv zeiz gorngv yietc hnoi maaih yietc hnoi gorngv mbuo, Janx nyei waac gorngv oix zuqc funx jienv gorngv yietc hnoi maaih yietc hnoi nyei mbuo nyei maengc nyei mouz deic. Ninh mbuo mv maaih hnangv nor, gorngv yietc hnoi jiex yietc hnoi, zoux gong yietc hnoi zoux yietc hnoi gong ninh hnangv. Ninh mbuo mv maaih gorngv maaih taux gorngv ninh maaih nyungc mouz deic yiem ninh mbuo maengc ninh mbuo zuqc ziangh. Mv baac se gorngv Yesu oc, dongh ziangh maengc, dongh bun maengc mbuo nyei mienh oc, mbuo hnangv Ging-Sou njaaux taux nor, mbuo gengh zuqc funx taux mbuo nyei ziangh hoc. Mbuo mv hiuv duqv ziangh duqv ndongc haaix lauh. Yie mv zeiz gorngv mbuo ziangh duqv haaix lauh, mv baac zuqc funx nyei aqv. Se gorngv ih hnoi meih benx meih nqa'haav laai hnoi nor, mbuo maaih deix naaic zuqc haeqv oc, fai zuqc ziex nyungc daaih yiem mbuo nyei maengc liuz, mbuo gorngv, Ho, jangx nyei fu'jueiv gorngv, Hei, ndorm aqv, yie cuotv zieqv daic mbuo loh. Ninh mbuo daaih taux naaiv daaih liemh mv maaih mienh oc, dorh jienv yie dorn daaih hoqc nzung. Ninh yie yiem naaiv zoux nyei jauv oc, zoux nyei ga'naaiv liuz ninh gorngv ninh mbuo zuqc mingh maaiz deix ga'naaiv hopv nor. Ninh gorngv, Jangx daaih taux jauv aqv, jangx zieqv zong daic yie mbuo mi'aqv loh. Yie gorngv, Se ih hnoi benx mbuo nqa'haav laai hnoi nor, mbuo hnangv naaiv zoux. Ndorm niouv jienv cie daaih maengx wuov, meih ngopv ninh mbuo fai? Mbuo yiem jienv naaiv ninh mbuo cie janx zong zuqc ninh mbuo daic nor. Mv zeiz ninh mbuo zong zuqc janx, mv baac janx mv mangc ninh mbuo zong, zieqv zong zuqc ninh mbuo mi'aqv nor. Mv baac mbuo buatc Tin-Hungh goux jienv ninh mbuo. Mv baac se gorngv mbuo haih ziangh mbuo maengc, se gorngv ih hnoi benx mbuo nqa'haav laai hnoi, mbuo hnangv naaiv ziangh duqv buangv oc, ziangh duqv maaih mouz deic. Naaiv yie gorngv naaic hnangv nor nyei. Hnangv nor nor maaih ziex nyungc naaic, janx nyei waac gorngv fai fiuv sic gorx yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo mv hnamv taux aqv. Maaih ziex nyungc dongh mbuo qiex jiez fai, maaih ziex nyungc mbuo mv oix nyei fai, maaih ziex nyungc dongh mbuo mv haih guangc nyei fai, deix naaic mbuo zungv zorqv nzengc cuotv mi'aqv, zorqv benx nqa'haav laai nyei hnoi. Zorqv mbuo mangc taux mienh mv hiuv duqv nyei mienh nor, mbuo mangc mienh daic, mbuo mingh duqv mi'aqv oc. Ninh mbuo ziangh seix 70-80 hnyangx fai ninh mbuo mv gorngv. Nzuonx seix mingh mienh bueix jienv mv hiuv duqv nyungc oc, qiex mv maaih aqv. Ninh mbuo mingh taux gorngv dongh yiem ninh mbuo hnyouv dongh ninh mbuo horpc zuqc gorngv mi'aqv. Mv baac ninh mbuo mv gorngv oc, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv ziangh hnangv ih hnoi benx nqa'haav laai nyei hnoi. Hnangv nor wuov zanc gorngv maiv haaix dauh muangx, mv baac ga'hlen mienh muangx, ninh gorngv, O, dauh naaic gengh gorngv duqv, naaic gengh se ndongc naaic hnamv, ndongc naaic maaih hnyouv, ndongc naaic korv-lienh, ndongc naaic longx. Mv baac yie nqa'haav zueiz jienv ndiev deix mienh hiuv duqv naaic dauh mienh gorngv-baeqc oc. Mv baac yie ga'hlen mienh hiuv duqv naaic gorngv duqv naaic longx. Mv baac zorqv gengh zien nyei naaic mbuo ziangh jienv ziangh hoc naaic mbuo gorngv ndaangc mi'aqv. Yesu naaic ziangh maengc hnangv nor, mbuo ziangh mbuo nyei maengc naaic mbuo hiuv duqv hnangv nor. Kungx sienx Yesu hnangv haih bun cing mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Cuotv liuz Yesu naaic, fai hnangv yie gorngv nor, cuotv liuz Tin-Hungh naaic mv maaih zien oc. Tin-Hungh yiem Yo^han Sou 3 zaang 16, Tin-Hungh hnamv gorx mbuo, bun ninh ndoqc Dorn daaih daic weic mbuo. Se gorngv haaix dauh sienx kaux ninh Dorn nor, mv zuqc mietc, duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac Yo^han Sou 3 zaang 36 ninh gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Mv baac haaix dauh maiv muangx Tin-Hungh nyei Dorn nyei waac nor, maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc, yaac maiv duqv, yaac zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Mv deix i yiemc Ging-Sou naaiv yie mbaih jienv baac baac oc. Mbuo mienh yietc kang hnangv nor. Mbuo mienh naaiv, ninh mbuo Yo^han Sou 3 zaang mbuo oix gorngv fai, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn. Ov, hnangv naaiv yie sienx Yesu aqv, gorngv liuz mv deix waac mienh dorh yie gorngv liuz oc. Mv baac ninh mbuo mangc njiec daaih dongh zaang Ging-Sou aengx mangc njiec 20 yiemc oc. Ninh gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Zeiz lorqc, ninh mbuo sienx oc. Mv baac ninh gorngv, mv baac haaix dauh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei Dorn nyei waac oc, maaih leiz gorngv sienx naaic, sienx muangx waac nyei mienh. Sienx taux muangx waac mienh, wuov dauh mv muangx waac mienh nor, zungv zuqc dingc zuiz. Weic zuqc ninh mv muangx kaux Tin-Hungh waac. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, bun mbuo sienx daaih muangx waac. Mv hiuv duqv mbuo maengc jiex daaih hnangv nor, mbuo sienx taux fai mv baac yiem naaiv mv dongh mbuo sienx daaih muangx waac nyei mienh. Sienx benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz benx muangx waac mienh. Yesu zoux ziangx ninh ziangh maengc nyei gorn oc. Yo^han Sou 5 zaang 26 yiemc gorngv, Zaangc Diex hnangv haaix nor zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh, ninh yaac jiu bun ninh nyei Dorn hnangv wuov nor zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Yo^han Sou 5 zaang 26 yiemc oc. Yo^han Sou 20 zaang 30 gorngv, Weic zuqc meih mbuo sienx ninh, meih mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Yesu zoux ziangh maengc nyei gorn, zoux lingh wuonh nyei gorn, zoux lingh wuonh nyei maengc nyei gorn oc, zoux sin zaangc nyei maengc caux yietc liuz nyei maengc nyei gorn. Naaiv naaic mbuo mangc taux nyei. Yie gorngv mbuox mbuo jiex daaih wuov, mbuo gorngv dauh mienh maaih dien sin, maaih dien nyungc baengc, maaih deix mbuo maaih ziex nyungc baengc, mbuo zungv oc, mv oix mbuox mienh, nzauh jienv mienh sing mbuo nyei baengc nor. Yie naaic mv hnangv nor. Yie maaih dien baengc deix gorngv mbuox mbuo, weic zuqc yie hnamv jienv gorngv mbuo tengx daux gaux deix. Jiex daaih yie gorngv mbuox mbuo, yie tauv qiex kuonx gorngv mv duqv zoux haaix nyungc. Hae yie laaic duqv zoux haaix nyungc nor, yie laaic duqv nyei hnyouv fai ni nor, mingh taux janx daaih naetv, zorqv ga'naaiv naetv jienv nyei hnyouv. Janx gorngv meih nyei hnyouv naaic longx nyei. Yie daaih hiuv duqv nyaanh ndaaih haaix jaaix mv hiuv lorqc nor, zueiz jienv hnamv oc, hnyouv daaih za'gengh ga'nziex daaih nzauh jienv taux naaic. Liuz nor deix baav zuqc hnyouv duqv ndoqc mbongc mv hoix fai duqv ndaaih haaix jaaix naetv wuov naaiv naaic hnangv nor hnamv. Janx gorngv naetv liuz hnyouv longx nyei oc. Hnangv mingh baeng biei ndongh nziaamv mangc gaax diuh nyungc mangc gaax longx longx mangc gaax nyungc hnangv nor. Baeng liuz oc, zuqc zuonv duqv nor bun nziaamv daaih. Nziaamv daaih nor gorngv longx nyei, za'gengh gauh longx daaih ba'hnyangx. Liuz wuov zuqc hnoi nor yie gorngv, o, maaih nduqc nyungc mv gaengh zoux oc, mingh aamx nyei gu'nyuoz sin. Haaix nyungc longx nor gengh aamx nor gengh haiz nyei nor haiz tauv qiex kuonx gorngv zoux haaix nyungc oc nor. Liuz wuov zuqc hnoi oc, yie daaih lungh muonz zanc aqv, muonz-muonz oc, mv haih bueix njormh benx, yie daaih daux gaux. Yie gorngv, zorqv ih hnoi nyei nqa'haav laai hnoi hnangv nor, mbuo haiz yie daaih gorngv taux nqa'haav laai hnoi dongh wuov camv nor maah. Liuz haiz nyei hnyouv hnangv nor, haiz tauv qiex kouv gorqv. Liuz janx aamx daaih oc, liuz nor zuqc hnoi 10 hnoi mv heuc daaih oc mbuox yie. Yie heuc haaix dauh janx ninh mv gorngv mbuox yie oc. Liuz zoux yie zungv haiz gauh haiz sin sui deix, mbuo mienh waac gorngv nervous oc. Liuz wuov zuqc hnoi nor, zoux gorngv yie korv ziex norm dorngx, korv mingh korv daaih, korv gorngv ninh korv nzengc gorngv, maaih haaix nyungc sic yie mbuo haiz mv korv mbuox meih? Mv maaih sic daaih mv korv. Ninh mbuo gorngv mbuox yie, dauh jiex muangx caux gorngv, yie gorngv, hnangv nor naaic nongc nduqc 5 second meih gorngv mbuox yie oc, longx nyei naaic hnangv nor zungv longx mi'aqv oc. Meih zuqc yie zuov 10 lengh hnoi oc, ndongc naaiv kuonx hnyouv oc. Yie hnangv nor gorngv mbuox ninh oc, naaic meih aengx corc nyaanh meih oc, ninh mbuo hnangv nor gorngv da'nzangc meih mv baac. Liuz wuov zuqc hnoi bun yie hnamv taux gorngv mbuo mv maaih tauv qiex baengc nor, mbuo mv hnamv taux lorqc. Mv baac hnamv yie nor bueix njormh, bueix jienv haiz tauv qiex zietc gorqv. Yie nor laaic, mv baac maaih muonz yie daux gaux jienv ndau mbuo ndapv seix oc, haaix jangx nyei mienh ga'naaiv dangx yie gu'nyuoz hnyouv nor nyei. Gorngv haaix jangx mienh gorngv benx fangx nor, haiz dekv dauh haaix jangx nyei hnyouv haiz sung dangh nor. Haaix jangx maaih ga'naaiv hniev gorngv nor, liuz hnoi haiz yie naaic daaih tauv qiex haiz gauh longx mi'aqv oc. Yie laaic duqv nyei hnyouv jaan nor gu'nyuoz zaeqv zuqc fai hnangv nor fai nor, mv baac mingh heuc janx mangc deix gorngv jaan corc longx nyei nyei ga'naaiv nor. So baac yie gorngv eix leiz naaic mbuo mv hiuv duqv lorqc. Mv baac se gorngv mbuo haih hnangv nor hnamv taux gorngv, se gorngv Yesu naaic zoux ziangh maengc nyei gorn, zoux mbuo lingh wuonh nyei ziangh maengc nyei gorn, zoux sin zaangc nyei maengc nyei gorn, yietc liuz maengc nyei gorn oc. Yesu naaic zoux zien maengc nyei gorn hnangv nor nor, mbuo maaih maengc naaiv diemv-diemv naaic weic ninh hnangv. Naaic hnangv nor nyei. Mbuo mv hiuv duqv maaih deix naaic mbuo ziangh qiex naaic mbuo zanc gorngv naaic mbuo ganh nyei qiex Tin-Hungh bun daaih hnangv. So mbuo haih hnangv nor ziangh hnangv nor mangc taux nor, Yesu nyei waac naaic bun mbuo haih yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou ninh gorngv, Tin-Hungh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv nyungc maengc se yiem ninh nyei Dorn daaih oc. Haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh ziouc maaih ziangh maengc. Haaix dauh maiv maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv maaih ziangh maengc. Yie gorngv mbuox mbuo yiem Maengx Doqc Ging-Sou yie gorngv, se gorngv ih hnoi qiex dangx nor, nduqc nyungc cau fiem daaih, yie gorngv za'jatv nyei, yie gorngv nduqc nyungc cau fiem daaih nor nyei fu'jueiv oc, mv gaengh duqv dorng jaa, da'hnangv mbuo gox baan mienh nor, o, se gorngv yie duqv nyei dorn longc auv mi'aqv, nyei sieqv longc nqox nor, daaih hnangv nor, meih ninh ganh haih lorz duqv nyanc nyei mv zuqc nzauh nor. Yie naaiv gorngv mbuo deix jatv oc, naaiv gorngv, nor mbuo deix nor gorngv mbuo auv nzuonx seix nor mbuo nzauh oc, mv baac yie nzuonx seix daaih nyei auv nzauh nor weic zuqc yie mv yiem hnangv, mv baac baamh gen haih lorz duqv nyanc nyei. Mv baac yie gorngv nyei eix leiz naaic se oc, hnangv nor nor se gorngv ih hnoi nyei benx nqa'haav laai yie hnangv nor zoux. Tin-Hungh nyei bun mbuo naaiv nyungc maengc hnangv nor. Mienh gorngv Yesu se dongh haaix dauh, mbuo Yesu dongh haaix dauh bun mbuo oc. Ih hnyangx, dieh hnyangx bun mbuo mangc taux mienh hnangv nor gorngv aqv baac, mbuo zuqc bieqc hnyouv gorngv Yesu se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux Yesu maiv maaih ganh diuh jauv bun mbuo haih mingh taux Zaangc Diex. Mbuo zuqc hiuv duqv naaic nyei, mv maaih haaix nyungc yiem naaiv baamh gen naaiv bun mbuo haih kaux duqv wuonv nyei. Naaiv eix leiz bun mbuo cuotv liuz kaux Yesu. Naaiv naaic hnangv nor, se yietc hnoi oc, haaix nyungc mbuo maaih nyei ndortv nzengc nyungc-nyungc mbuo maaih nyei, mbuo maaih Yesu gaux bun mbuo fai? Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo buatc se gorngv oc, mbuo mv maaih yietc nyungc maaih Yesu gaux bun mbuo fai? Mbuo hiuv Yesu oc, mbuo maaih Yesu, mbuo sienx Yesu naaic gaux bun mbuo fai? Sienx gorngv maiv maaih oc. Yiem naaiv mbuo mangc taux naaic nzunc baav yie daaih taux nyei maengc oc, zinh ndaangc mbuo liemh heh maiv daaih oc, mv baac yie maaih buangv hnyouv nyei maengc nyei. Zeiz hnangv. Yie jangx zuqc zinh ndaangc oc, yie duqv da'yietv jiu nyungc aqv, heh yaang oc. Nyungc heh yaang naaic duqv zueiz gorngv mbuo duqv janx ziemx ndie daaih haih zueiz mv baac yaac aengx hngongx oc, aengx zuqc mienh gorngv mbuo laangz mienh, Duqv hei daaih mv oix gapv zaux, liemh maanc-toix liemh hei zungv daqc haaix nyungc hei zungv mv hiuv oc. Mbuo oix zuqc ngaatc ndaangc nor, ngaatc daaih zueiz gorx mv fungc aqv. Liuz ih zanc nor yie daqc hei, haaix zanc yie buatc taux yie jangx taux naaic. Liuz nyei hnoi oc, yie zungv la'kuqv deix mi'aqv oc, gorngv liuz. Liuz mv lauh jienv daaih buv nau aengx gorngv mienh fungx daaih bun ninh maaic fai aengx dorh duqv laengc daaih bun jienv yie oc. Haaix zanc yie cuotv daaih jangx taux naaic, maiv zinh ndaangc guanh ngaatc naaic oc, ga'sie naaic oc, Tin-Hungh dorh duqv ndongc naaiv go daaih oc. Deix baav mbuo kuh jienv baac yie mangc taux mbuo baaux nzung mv baac haaix nor yaac mbuo jangx Tin-Hungh dorh mbuo haaix go, 3 hnyangx mbuo baaux nor, da'yietv wuov hnoi mbuo baaux haiz mv mengh baeqc yaac mbuo haiz aqc gorngv bun mbuo, mv baac liuz taux daaih oc, 3 hnyangx jiex liuz oc, mbuo gengh haih zoux duqv mengh aqv. Tin-Hungh gengh dorh mbuo mingh go gorx yaac yiem nzung taux yiem maengc oc. Ih zanc naaic mbuo buatc taux gengh dorh mbuo go gorx mv baac mbuo hnangv naaiv zieqv duqv Tin-Hungh hnangv nor nyei fai oc. Yie caux deix doic lorqc, deix baav ninh mbuo muangx jienv hiuv duqv lorqc. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo naaic yiem ninh mbuo nyei maengc naaic, ninh mbuo mv gaengh mingh jiex ndie-sai, mbuo hiuv duqv nyei hnangv. Ninh mbuo zungv caux yie aav lamh fih ndongc gox, mv baac ninh mbuo yiem ninh mbuo maengc naaic mv mingh jiex ndie-sai, mv nongx naaic maaiz deix ndie hnangv, ninh mbuo mv mingh ndie-sai, nzuonx seix ninh mbuo se duqv mingh hnangv. Hnangv zinh ndaangc mbuo nor oc. Yie mv dauh doic naaiv ninh, loc ninh muangx ninh gorngv, ninh naaic ninh hmien nor ninh duqv 20 hnyangx, ninh mv gaengh nongc haaix nyungc nzaaux jiex ninh hmien cuotv liuz wuom oc. Mbuo buatc taux, ninh gorngv mbuox yie ninh hmien sietv daaih mingh ndie-sai biauv oc. Janx heuc ninh bun deix ndie ninh nzaatv, ninh gorngv, O, mv haih nzaatv. Caux yie gorngv jienv waac, ninh gorngv, Mv haih nzaatv zoux haaix nyungc oc? Ninh gorngv, Nzaatv naaic yie wuov laangz mienh gorngv ninh m'jangc gorngv mingh nzaatv hmien. Yie gorngv, Hnangv nor meih oix meih hmien sietv fai meih oix hmien longx? Ninh gorngv, Hnangv nor fin-saeng yie mingh oc hnangv nor. Yie gorngv, Meih mingh haaix? Ninh gorngv, Yie mingh nzaatv ndie. Naaic yie gorngv mbuox mbuo, ninh mbuo naaic hnangv nor nyei. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaic gengh yie nor Tin-Hungh gengh dorh mbuo gengh go gorx taux daaih ninh nyei en naaic ndongc naaiv nongx oc. Yesu ninh ganh gorngv ninh naaic duqv bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Se dongh naaiv aqv, yietc liuz nyei maengc se dongh naaiv se mbuo hiuv duqv ninh oc, hiuv duqv Yesu oc, nduqc dauh zien Tin-Hungh oc, yaac hiuv duqv yie Yesu Giduc dongh Die paaiv daaih wuov dauh. Yie mbuo gengh kouv gauh zinh ndaangc yiem zuiz buoz-ndiev, yiem mienv buoz-ndiev naaic. Yie ganh nor se mv zeiz gorngv zuqc mv baac nyei youz oc, nyei youz butv baengc daaih, laaic duqv mienv muoqv nor, Meiv Guoqv deic-bung baav sim ndie zungv longx mi'aqv. Mv baac hngongx gorx yiem wuov zuqc mienv hoic daaih. Mbuo hnangv naaiv hiuv duqv ziangh maengc nyei jauv, hiuv duqv zien leiz jauv, hiuv duqv gorngv hnangv sienx kaux Tin-Hungh duqv yietc liuz nyei maengc. Mv hiuv duqv nyei. Zorqv hiuv duqv naaiv, mbuo dorh mingh baav sim ndie zungv longx mi'aqv. Ih zanc corc maaih youz ziangh jienv nyei. Mv baac weic zuqc mbuo mv hiuv daaih oc. Naaic mbuo buatc taux Tin-Hungh dorh mbuo, Yesu zoux zien jauv bun mingh, mingh tin-dorngh oc. Yesu zoux zien jauv bun mingh tin-dorngh, mingh yietc liuz nyei dorngx, duqv caux Zaangc Diex yiem nyei dorngx. Yesu zoux zien leiz njaaux mbuo oc. Hnangv nor gorngv mingh tin-dorngh oc, yiem jienv naaiv baamh gen maaih ziex nyungc jaav jauv, Yesu zoux zien leiz bun mbuo gorngv mingh tin-dorngh naaic, mbuo hnangv nor mingh, bun mbuo haih ziangh ei jienv ninh nyei eix, ei jienv ninh nyei mouz deic. Yesu zoux ziangh maengc oc, mbuo haih ziangh, ih zanc oc, haih fu-sux ninh, liuz nqa'haav mbuo haih caux ninh yietc liuz yiem. Naaiv naaic hnangv nor nyei, bun mbuo maaih maengc, maaih ziangh maengc. Yie laengz gauh zingh Tin-Hungh oc, diemv-diemv qiex yie maaih naaic. Yiem tauv qiex nangh yaauc ziangh hoc daaih oc, yie diemv-diemv qiex yie maaih naaic, yie gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei. Zinh ndaangc maaih deix mienh gorngv ninh mbuo tauv qiex mv cuotv, haiz kouv ga'ndorqc, haiz haaix jangx mbuo mv hiuv duqv, mbuo haaix jangx ndortv wuom nor aqv. Mbuo ndortv wuom haaix jangx ziex wuom naaic, tauv qiex mv nangc gaux, mv nangc gaux wuov nyungc oc, haaix jangx mv nangc, mv nangc gaux, zuqc yietv hopv daaih haaix jangx gauh gaux deix. Hnangv mbuo baaux nzung nor, mv diuh nzung nor, tin-dorngh maaih kuh yiem nyei dorngx longx haic. Yie haaix zanc jangx taux diuh nzung oc, tin-dorngh maaih kuh yiem nyei dorngx longx haic, se gorngv mbuo sienx duqv longx ziouc duqv buatc. Mbuo mv oix taux naaiv dorngx fai oc? Maaih nzauh nyei jauv mbuo mangc mv duqv taux naaiv dorngx, maaih mun nyei jauv mbuo mangc mv duqv taux naaiv dorngx, maaih ziex nyungc mbuo mangc mv duqv taux naaiv dorngx. Nzunc baav naaiv hnangv yie gorngv nor, hnangv Baulo gorngv, nduqc nyungc dongh mv oix mingh yiem wuov norm dorngx naaic, weic zuqc yiem naaiv haih maaih nyungc baav mbuo haih zoux daaih weic Tin-Hungh nyei fai hnangv nor hnangv. Cuotv liuz naaic nor mbuo mangc mv duqv taux Tin-Hungh yiem nyei dorngx. Yesu gorngv, Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx. Sorng mbuo mv hiuv duqv hnangv nor mingh diuh jauv. Yesu gorngv ninh zoux zien leiz, zien jauv, cuotv liuz sienx kaux ninh mv maaih ga'diuh jauv. Yesu Giduc se Njoux Ziouv, Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh, cingx bun Yesu dorh benx dauh baamh mienh, guangc jienv njang-laangc jiex baamh gen. Zuqc dingc daaih yiem ziepc nzaangc jaax, weic njoux lungh ndiev mienh nyei zuiz. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx Yesu. Yesu Giduc se Njoux Ziouv. Yesu daaih zuoqc mbuo, Yesu daaih njoux mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv Yesu se dongh zien leiz. Yesu maiv dungx zien jangx. Cuotv liuz Yesu maiv maaih ganh diuh jauv, cuotv liuz Yesu wuov norm mbuox, maiv maaih ganh norm mbuox haih njoux ninh nyei mbuox jaaix jiex maanc mbuox. Kungx sienx Yesu nyei mbuox duqv njoux, kungx bangc Ziouv nyei mbuox duqv hingh. Yesu daaih zuoqc mbuo, Yesu daaih njoux mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh zoux mingh tin-dorngh nyei jauv, cuotv liuz sienx kaux Yesu. Maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh, oix zuqc tov Tin-Hungh ziouc duqv. Oix zuqc lorz Tin-Hungh ziouc buatc, oix zuqc ngaengc gaengh gaengh ziouc nqoi. Sienx Yesu duqv yietc liuz nyei maengc, Yesu Giduc se Njoux Ziouv. Yesu daaih zuoqc mbuo, Yesu daaih dingc mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.